tui kaman dui tong yang nukima khanrok yang barricade sebagai kama JTISF ni student rok borong ni coba nok khaitong yang tui kaman choli tong nukima khana kama tiar gas roi student rok sak duk man baikha abni yakol batao barricade lai phaya nai kangke borok tui kaman roi ko takkan rok nukima kha yang kongma hanai mutharo yang pasajak tui kaman dui tong takbo tui kaman chol ma tiar gas tak mani bai tui kaman tak mani bai kongma student rok baksa ka je coba u phaina borok sak duk man baikha tabok sejate kabang tiar gas rok ma sak duk man nai kutubai ka pheba baksa coba u ostayawa hai phaina barricade sebai lainai yang khai thong yang nukima khan rok bangma nai mutharo pasajak tui kaman roi choi tongo chung tai tong nai tebo mangpino phani bage choi oi kiri tongdi tiar gas sejak benai joto tabok jabai ke mokol sak duk mambai jak nukna nayang te Bom di sana agak sini tak kaji nomor sini produk saja, apa anda? Bela ini lek. Cikar gini.